Merhaba dostum. Bugün birçok insanın maruz kaldığı bir şiddetten bahsedeceğim aslında. İlişkilerde yaşadığımız ghosting problemi. Yani İngilizceden dilimize geçmiş olan hayalet. Bir anda ilişkinin orta yerinde karşı tarafın ilişkinin içerisinden kaybolup buharlaşıp gitmesine ghosting diyoruz. Bu durumdan muzdarip olan insanlar etrafımızda çok fazla var diye görüyorum ben. Çünkü dijital dünyanın bir takım getirileri var artık. Özellikle internet üzerinden başlayan ilişkilerde ghosting'i daha da fazla görmeye başladık. Ama çok da fark etmiyor bana kalırsa. Çünkü yüz yüze olan ilişkilerde de uzun süreli ilişkilerde de hatta ghosting yaşayan ve ghosting'e maruz kalan birçok insanımız var. Bu benim için biraz şey gibi geliyor. Vur kaç gibi geliyor bu bana. Birçok insana da öyle geliyor mudur bilmiyorum ama sanki böyle bir şeyden korkup kaçmak, bir yetersizlik duygusu. Hani bu kadar korkacak ne vardı hani? Bir ilişki yaşıyoruz. Bitirmek istiyorsan bunu bitirip gidebilirdin zaten. Ortadan kaybolman gereken, ben de istihbarat değilim ki seni arayayım bulayım. Ben böyle görüyorum. Bana gelen birçok danışanda da gerçekten benim gibi düşündüklerine de rastladığım insanlar oldu. Ghosting, yani hayalet dediğimiz olay, ilişkide sebep yokken bir anda ilişkinin bitirilmesini, yani tek taraflı bitirilmesini sağlamak aslında. Bir sabah uyandığınızda partnerinizin olmaması. Şimdi biz aslında ghosting'in bir takım belirtileri olur öncesinde ama bizler fark etmeyiz. O yüzden şimdi birkaç tane tavsiyede bulunacağım. Eğer bunları görüyorsanız inanın ki bir gün siz de bir ghosting ilişkinin içinde olduğunuzu anlayacaksınız. Diyelim ki mesajlaşmalarınız var ve sizin attığınız mesaja 2 gün sonra cevap geliyor. 3 gün sonra cevap geliyor. Telefonla her aramanızda karşı tarafın inan ki çok meşguldüm, telefon çekmiyordu, duymadım tarzında bir takım yalanlarıyla karşılaşıyorsunuz eğer. Çünkü zaten dijital dünyadayız artık. Yani mavi tiklerimiz var, 2 tiklerimiz, tek tiklerimiz var. Eğer birbirimizi göremiyorsak, ulaşamıyorsak bir zaman sonra birbirimize mesajlar gidiyor. Şu kişi sizi şu saatte aramıştır diye. O yüzden bu tarz yalanlara inanmanızdan yana değilim. Eğer karşı taraf bu şekilde davranıyorsa, diyelim ki bir buluşma gerçekleştireceksiniz ve bu buluşmanın günü geldi, saati geldi, arıyorsunuz, karşı tarafa bir türlü ulaşamıyorsunuz. En sonunda da tak bir mesaj geliyor ya da bir telefon, üzgünüm ama ben gelemeyeceğim. Halbuki siz buluşma noktasındasınız ve o taraf için hazırlanmışsınız. Birçoğumuzun başına gelmiştir aslında bu tarz ekilme durumları ama işte ekildim deyip geçmişizdir belki de. Aslında o bir ekilme değil. O bir ghosting ile beraber olduğunuzun işareti. Bu tarz insanlarla ilişkiye başlamadan önce aslında sadece ghosting ile alakalı değil. Normalde de şöyle bir durum var. Yani ilişkilere başlamadan önce çok ciddi düşünmek ve karar almak gerekiyor. Özellikle o mesajlaşma süresini her zaman kısa tutmaktan yanayım ben. Kısa bir mesajlaşmadan sonra ilişkiye başlamak için karar almak ve karşı tarafla yüz yüze görüşmek gerektiğine inanıyorum. Çünkü mesajlarda bir yere kadar aslında birbirinizi tanıyorsunuz. Yani yazarak bir yere kadar ifade ediyorsunuz ki zaten şimdi modern dünyada artık her şeyi hızlandırmalar var biliyorsunuz ki. Maalesef uygulamalar ses atıyorsunuz, sesi hızlandırıyor. Görüntüleri hızlandırıyoruz. Reklamları izlemeden geçmek istiyoruz. Videoların en can alıcı noktalarına kadar ilerletiyoruz. Filmlerin son kısmına bakmaya kalkışıyoruz. Çok çok tehlikeli bir durum aslında bu. Ben bu durumdan gerçekten fazlasıyla korkuyorum. Bu hızlandırılmalardan da fazlasıyla korkuyorum. Çünkü bu yarınlarda çok ciddi bir iletişimsizliği getirecek bize. Birbirimizi artık duyamayacak, birbirimizi anlayamayacak noktaya geleceğiz. Yani en küçük bir şeyde bile bir şey anlatırken genelde olayın anlatılmasından yana değiliz. Genelde sonucun söylenmesini istiyor. Neticede ne oldu? Sadede gel, çabuk anlat. Ne demiş? Tamam, olay ne? Öldü mü? Kaldı mı? Genelde bu tarz bir dünyanın içerisine doğru çekilmeye çalışıldık ve çalışılmayla kalmadı bu. Artık o dünyanın tam ortasındayız. Böyle olduğu için de bu iletişimsizlik ilişkilere de yansımaya başladı.
Ghosting'e maruz kalan insanlar yapmaları gereken şeylerden bir tanesi kendilerini suçlamaktan vazgeçsinler. Bana gelen birçok bu sanal şiddete ya da bu şiddete, ilişki şiddetine maruz kalan insana söylediğim şey buydu. Kendini suçlamaktan vazgeç. Bunun senin özgüvensizliğinle ya da bunun senin eksikliğinle bir alakan yok. Çünkü bu gerçekten özgüvene ciddi bir darbe indiriyor. Yani karşı taraf geliyor ve diyor ki ben o kadar kötü bir ilişki mi yönetiyordum ki ya da bu ilişkinin o kadar kötü bir öznesi miydim ki hiçbir şey söylemeden bana kayboldu gitti. Fakat bilinmesi gereken şu, ghosting yapan, yani eylemini gerçekleştiren, ghosting olan insanlar çok korkak insanlar. Ciddi anlamda çok korkak ve ürkek insanlar. Onlar ilişkiyi yönetemedikleri ya da yönetemeyecekleri için bu ilişkiyi bırakıp giden taraf değiller. Onlar kaçınan taraflar, ürken taraflar. Bu ilişkinin içindeki özveriyi gören ve kendisini aslında o özveriye ve o özgüvene layık görmeyen insanlar. Yani eğer bir korkak karşısında üzülüyorsanız hakikaten buna hiç gerek yok. Korkan ve çok korkak bir insan bu ilişkiyi bitirip gitti ve siz kendinizi yiyip bitiriyorsanız bu durum tamamen sizinle alakalı aslında. Çünkü buna hiç gerek yok. Karşı taraf çok korkmuştur. Bıraktı ve gitti. Demek ki bizim burada öğrenmemiz gereken şey neymiş? İlişkinin başlangıcı. Bir ilişkiyi çok iyi okumak gerekiyormuş. Mesele sadece o ilişkide mesajlaşmak, sadece yorumlar, like'lar değilmiş aslında. Mesele karşı tarafta ilişkiyi gözlemlemekmiş önemli olan. Buluşmalara tam saatinde geliyor mu? Mesajlarıma cevap veriyor mu? Bahaneler yerine gerçeklerle masada karşıma oturuyor mu? İlişkideki kişiyi okumak gerekiyor bu anlamda. Çünkü ghosting'i yapan kişi bir kere gider, kaybolur, hayalet gibi, tak bir ay sonra bir bakmışsınız geri gelmiş. Sanki savaştan çıkmış gibi, sanki uzun bir yoldan gelmiş gibi. Ayşe, aslında benim sana anlatacağım çok şeyler var dediğinde ben kabul edilmemesinden yanayım. Ben bu anlamda ilişkilerin, bu tarz ilişkilerin devam etmemesinden yanayım. Hiçbir zaman devam etmesini de söylemem. Genelde bunu bir kere yaptıysa mutlaka birkaç kere daha yapacaktır ve bunu bu ilişkinin rutinine dökecek aslında. Bir zaman sonra bu insanla hayatınızı birleştirdiğinizde tekrar kaybolmalarını görebilirsiniz. Şöyle bir şey vardır. Mesela sizden zaman isteyebilir. Bu çok normaldir. Yani benim zamana ihtiyacım var. Hayatımda gerçekten şu anda bir sürü problemi üst üste yaşıyorum. Bana bir ay kadar zaman ver ya da bana 2 ay kadar zaman ver. Ben biraz kafamı toplayıp sana o şekilde geri dönmek istiyorum. Bu çok normal bir şey. Çünkü bunu söylemiştir, bunu ifade etmiştir, buna ihtiyacı olduğunu belirtmiştir size. Bu sizin özgüveninize bir darbe değildir. Tam tersi, sizden destek istediğinin, sizin ona yardımcı olmanızı istediğinin göstergesidir. Evet, ben sana yardım ederim. Peki, okey, git her şeyi hallet ve gel, ben buradayım derseniz bu ilişki rutinde çok güzel ilerleyebilecek bir ilişki. Ama hiçbir şey söylemeden, sebep yokken, sebepsiz yere ilişki devam ederken hop kaybolması, tekrar geri gelmesi, tekrar kaybolması, ghosting'e maruz kalan kadın ya da erkek bir zaman sonra ne başka bir ilişkiye başlayabilir, ne başka birine adapte olabilir. Çünkü orada sanki ona verilmiş bir söz vardır. Sanki ona evet ben seni bekleyeceğim gibi bir durum söz konusu. Çünkü yarıda bırakıyor sizi. Yani yarım kalıyorsunuz. Bir karın ağrısıyla kala kalıyorsunuz hayatın ortasında. Konuşsanız konuşamıyorsunuz çünkü ulaşamıyorsunuz. O yüzden çok ciddi bir psikolojik şiddettir bu. Ve ben bu anlamda bunu yaşayan insanlara mutlaka psikolojik destek öneriyorum. Önermemin sebebi sadece iyileşmeleri değil. Önermemin sebebi ilişkileri okuyabilmeyi öğrenmelerini istemek. Çünkü bir kere ghosting'i yaşayan ondan sonra tekrar ghosting ilişkiler içerisinde bulabiliyor kendini. Ama öğrenirseniz bu ilişkide bir ilişki nasıl okunur, nasıl davranılması gerekir, yaptığı en küçük harekette tedbirinizi nasıl alabilirsiniz öğrenirseniz mutlaka bir ghosting'e maruz kalmazsınız. Ama dediğim gibi bu ghosting'i uygulayan insanlar için de suçlayıcı tavır içinde olmaktansa, onları suçlamaktansa anlamaya da çalışmak gerekir zaman zaman. Çünkü aşırı derecede korkaklardır, ürkeklerdir. Benlik algıları ve benlik saygıları çok fazla yoktur kendilerine. Bu olmadığı için zaten hemen ortadan kaybolup gitmek eğilimi. Kaçınganlar, yani o son vedayı bile yapamayacak kadar korkak. Gözünüzün içine bakıp evet ben bu ilişkiyi sonlandırıyorum diyemeyecek kadar zayıf ya da bir telefon açamayacak, bir mail yazamayacak kadar
çekingen, kendini ifade edemeyecek kadar kelimeleri yoktur aslında. İfadesiz. O yüzden bu anlamda ben bunu yaşayan insanların kendini suçlamasını, aa bak beni yarım bıraktı gitti demesini hiç istemiyorum. Kendinizi suçlamayın. Özgüveninizi ve benlik algınızı hiçbir şekilde düşürmeyin. Karşı taraf çok korkak olduğu için bunu yapıyor. Bu anlamda çok zorlanıyorsanız mutlaka bir psikolojik yardım almanızı, destek almanızı tavsiye ederim. Dilerim ki ilişkilerde keşke bunlar hiç yaşanmasa. Her şey çok normal rutininde gitmiş olsa ama burası dünya. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.